Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík, 2 mac, 2025. Zetará Rohingya koumor zetará danicmon kualar, elómdor kualar, Rohingya koumoré hár hár hálotor mazé sók bandi di, sók bandi diyoré Rohingya koumor mustakboloré hóraf gorí goríyoré aiccé. Iínoré ohoman óiyoré dil uktai zorgói de báiyain ókkol. Onoráre hoó zadde ki buli hoilé, toi añára Rohingya zati, Allaré mani de manúic, mane, Rosuloré mani de manúic, Kuranoré mani de manúic, ahératoré mani de manúic, hé no né? Toi ebol to añárattú yó ze Allaré maner, hé Allaroré héddur othól biccác ówa no foribó. Toi duniyair mazé zalla bóliyoré kessú honikka nái, hítalla Alla ói zagói. Toi yíaye Rohingya zati koum ibálla bóliyoré duniyair mazé honikka nái de héen dehódde eri. Kiyólla héen kéyal goródde kiyólla? Tuáñrar ziín murubbi kualar, tuáñrar ziín elómdar kualar, ziíne tuáñraré legam dóijje, manúic iín háiyen, sur, dhakáit, bodmac, Rohingya koumor mustakboloré keñça doinna boinna de hétolla bóliyoré tuáñrattú kéyal héndilla aiyér dua. Héndilla kéyal aileyó onoráttu kéyalat híinoré beggún fusí así félai diyoré Allaroré ekín biccác othól ówa foribó. Te bái beradar ókkol, nam maitibálla bóliyoré honókkan giyan nái. Mane, Rohingya duniyair mazé lok fuk zukor cánti asé báiyain ókkol, bái beradar ókkol. E Rohingya zatir cánti Allaye no raké né ki raikké? Toi añára loi no zaní deri. Buijjó niya? Te hétolla fericani óibolla, dil uktai zaibolla honókkan giyan nái, wajá nái. Incállah, biiznillah, añára Rohingya koume azadi faiyúm, añárar hók añára faiyúm, añárar hókumot añára kayem goríyum, incállah, biiznillah. Yar baade yó Rohingya koumor ektivist namor kolom kolok ókkoloré kessú kessú afsús gorá zade ki buli hoilé, hondilla ki puáin loiyóre, ódode beggún ek nosolottú aiyédde báiya. Aññí nam nodóliyo tuáñra de ótfor. Ziín burá cóitan ókkol asé, mane, muddozzaiya manúic ókkol, mudammec ókkol, e manúic iíne Rohingya koumoré ottasar gorí félai de. Ítara hondilla puáin loiyóre Rohingya koumor juan ókkol fúrai félai sóiya. Mane, fot gorí héne kessú manúic militerir beci gorí, militerir foikkattú hátiyar dórai diyóre Mog bagir mukabelar mazé giya gorí diyé. Mane, muúntu dite Rohingyar fuaindín der, Mog bagiye fúraite Rohingyar fuaindín fúrai féler. Sóiya. Arek lainottú zaiyóre Mog bagire kessú beiccé goi. Baade fitin mukabelar mazé muúntu der. Baade fitin militariye fúraite age Rohingyar fuaindín fúrai féler. Bormar zalem hókumotor héntun tíya aiyé de, tíya egará diyé de, iínoreyó Rohingyar fuain. Mog bagiye fúraile taráre fúrar. Mane, Bormar hókumotor mukabelar mazé tíya egará diyé de, Mog bagiye hé dhaháttu. Mane, Mog bagiye fúraileyó ódode Rohingyar fuaindín fúrai féler. Ar moto mazóttu uggúa zaiyóre héne Rohingya koumor freedom fighteror mukabelar mazé, ARSAr mukabelar mazé loi zaiyóre tíya egará diyé de, iín ódode Rohingyar fuain. Mane, itará yó ódode fúraite taráre fúrar. Ki cúndor ze plan gorí gorí giya gorí diyé sóiya. Mane, yar baade fitin ar moto arek lainottú zaiyóre, héne tabber fuain tabbe hodún baade toiyar gorí diyé zé. E bolte tabbe hoiyóre marite ódode taráre marer. Rohingyar fuaindín fúrai féler. Iín hondilla puáin loiyóre e burá burá mudammec ókkol iíne hondilla cóitani gorí gorí Rohingyar nosíbore tokdirore haçi de féla deikkó né tuáñra? Onorá kéyal gorí oré soón na. Hé? Ar Rohingyar munafek ókkolor munafek, hosís ókkol, doiyus ókkol. Hé? Turá de etókkal foijjonto, hé? Baade fitin Ataullaye Bormar héçe attú tíyaye, Ataullaye Bormar héçe attú tíyaye hoi hoiyóre Rohingya koumoré de ottasar gorí dila. Toi ahéri tú aiyóre, hé? Tui yián kiyólla sabet óilo? Hé? Mastor Dil Mahmud de zibá asé híte. Mane, baade fitin militarir foikkattú, militarir manúic diyé, militarir foikkattú hátiyar dóraiyóre Mog bagir lói mukabela gorá diyé. Tuáñra hítar mozubani fúinno de no né? Ei bura bura cóitan ókkol. Tuáñrare barbar, barbar hoóilam de yar age. Uin hone marer folane ba Ramuya marer, uin hone marer Ramuya marer, Uin hone mare, Ramiya marer buli hoi hoi de tuáñra ottacár gorí gorí dila. Héçe tuáñrare hoilam de, mane tuáñra de barbar Ramiyar fiçor uore tuli dór. Toi subut óiyore aite Siliththa ye baijje de enka subut ói zagói. Aij foijjonto ARSA ye honóggua manúic zane fúrai felai de endilla tuáñra subut gorí faijjó né? No faro. Mogor beggún ARSA ye fúraiye buli hoi hoi tuáñra beggún ottacár kiyólla gorí dila? Etókkal baade tuáñra, hé, uggúa freedom fighter toiyar gorí faijjó de, re, freedom fighter uggúa mukabelar mazé, ducmonor mukabelar mazé tíaiyé de híbare, tuáñrattú bol bañdíyore, tuáñrattú híbare giya goríyore, tuáñrattú giya na gorí don accíl. Héçe e hát gera bohásé to insán 19-20 no óibo ki? 19-20 inore tuáñrattú thík gorí don accíl. Hé, hondilla dukkur dukkur foicá no ne ek ek fai ókkol tuáñrare diyé de. Hé? Tuáñrattú ki hoçé bizines accíl de ki? Dhaktor Nesirottú ki hoçé bizines accíl de niki? Nusolmattú hoçé ki bizines accíl de niki? Hé? Beggún Ruáingar fiçottú loi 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 sollo de no ne. Toi Ruáinga koume zettáran fare ettáran tuáñrare bála ira goijjé. Hé? Tuáñrare burai de hono no gore. Toi tuáñra Ruáingar koumor tokdir loi endilla gorí kiyólla kélor? Hé? Razauddinore hóraf gorí felai de Nusolme, Tunginore hóraf gorí felai de Nusolme, Nesol Ruáinga tarare hóraf gorí felai de Nusolme. Hé? Beggún gujja hén tuno nai eddin. Tuáñra hon hotár mazé ar hás goríyore, Mastor Dil Muhammod. Muhaddes sáfor fua. Hé? Tui honi sáforore, tui militarir manúic besiyore, Ruáingar fuain besiyore, hátiyar diyore, Mog bagir mukabelar mazé tíagará diyos de. Hé? Ze militari tor maa boin aindore uore suwar óiye, ze militari Aikkafor mazé aijjó foijjonto edduggún manúic baade ba araile to solor araile mazé bañdí aijjé, mane bañdí aijjé. Tui inore sura faijjos né? Tui militarir manúic dibar age tui híyan keno hos? Tuáñra añárar hono wafadari gan goríba de, sai wafadari goille héndilla óile Aikkafor manúic ín tui, tuáñra eri do. Eén keno ho? 9 October baade lotiyore zedún manúic, zedún Ruáingar juan ókkol nahók nahók dóri dóriyore zelhán mazé giya gorí aijjé. Sai tuáñra añárar zodi wafadari goródde tákile manúic ín eri do, eén keno hoila? Ar tuáñra zodi añárar loi zodi Ruáinga koumore eto bálai sódde tákile, hé, añárar loi tuáñrar loi barbar giyói de kiyólla, añárar hók añárare no dódde tolla. Ruáinga buli hoire tui elan gorí de. Hotá yián keno hos? Toi no hoiyore hon hotár mazé tui Bormar zalem hókumotor manúic besiyore tui Mog bagir mukabelar mazé tíagará dili. Mog odde Bormar zoura fuain boniyore tuáñra Ruáinga koumore nuksani gorór. Tuáñra ze kunat táiba to, ze decór mazé táiba to, tuáñrare héntu thuñçala dóriyore señsai señsai loi zaiyore Arkanor mazé loi zaiyore gus haçi di di mariyum. Sai táko incállah, biiznillah.